Abantu basilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 15 September 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ni president wanthu osauka komanso president wa Malawi First. Lero pa 15 September wayankhula izi. Kung'alula kwanga kwa lero ndi chenjezo kwa ife tonse ya Malawi. Makamaka iwe mzanga osauka, kunena kuti ngati usegula maso ako pamene tikupita ku 2025 chisankho chikubwerachi, siku lina uzanong'oneza bondo Malawi muno utathawamo chifukwa cha mavuto, chifukwa cha usogoleri wovunda. Ife Amalawi tikuyenera tisegule maso athu kwambiri makamaka pamene tikupita mu chisankho cha 2025. Ndipo ngati mungakabwereze boma ili ndikukwalisankhanso, muziwe kuti mwaziyitanira mavuto. Ndipo ine ndikukusambirani inu m'manja, inuyo Amalawi osauka. Ndikukunena kuti inu osauka chifukwa awa andalewa kapena anthu amene akuyendesa dziko linowa ali ndi ndalama zawo, kutabwera kunoko nkhondo kapena chipwirikiti china chilichonse iwo azakwanisa kupita mayiko ena ndikukakhala, koma iwe ndi ine ndi amene tizavutike kwambiri, tizakhale akapolo. Ndimapanga kafukufuku wanga wa mapresidenti amene alamulira dziko lino la Malawi, kuchokera Kamuzu Banda, Bakiri Muluzi, Bingwa Mutharika, Joyce Banda, komanso kuzafika Peter wa Mutharika. Amalawi ndafuna ndikuuzeni mopanda mantha, mosanjenjemera. Ndipo paja nambala yanga ndimapereka kwa amene akundifuna kuti afuna andipeze. Ine ndilipo, ndipo ukhoza kundiyimbira ndikundiuza kuti ukundifuna, ndikuuza malo amene ndili undipeze. Koma ichi chimene ndikulankhulachi ndi chilungamo, kunena kuti kafukufuku wanga amene anandipangisa kuti zulo ndisajambule VN imene inu Amalawi munayifuna, munayimbira mafoni, munatumizira mameseji, chinapangisa ndichonena kuti ndimapanga kafukufuku amene ndamupeza, kunena kuti dziko lino la Malawi ngati kuli the worst president, amene president amene walamulira dziko lino mwankhanza, president amene wapangisa Amalawi kuti aone nyekhwe, aone mavuto amene sanaonepo, njala ya 49 ikunama, ndiye ndi president Chakwera. Chimene akupanga president amene iyeyo akungofuna kukwanisa kukhuta m'mimba mwache ana ake ndi mkazi wake, koma kuti akhale ndi welfare ya anthu iyeyo palibe. Ndipo ndafuna ndikuuzeni kuti musegule maso anu kwambiri inu Amalawi pamene tikupita mu 2025, kuti ngati sitisamala dziko lino ligulisidwa. Inu mwaonapo mawiki awiri apitawo President Chakwera wapereka license ya mining kwa anthu obwera mosiyana ndi malamulo a dziko lino. Ndipo ambiri anali akudabwa kuti zayenda bwanji kunena kuti president wa dziko amene akuyenera kusunga malamulo akapereke license ya mining kwa kampani ya azungu. Ndafuna ndikubweresereni Amalawi chilungamo chake ndichonena kuti dziko lino tikapusa ligulisidwa. Ndipo izi zikuchitikazi sizinachitikepo ndi president wina aliyense kuphatikizapo Kamuzu, koma iyeyo wakwanisa kunena kuti alipereke dziko lino m'manja mwa alendo. Tikunena pano Likoma Island. Likoma Island akufuna kuti imene ili Likoma district akufuna kuti aligulisenso kwa azungu. Ena atumwina mmangomva Likoma kumangoona ngati Likomayo yangokhala ndi chalichi cha Anglikani ndi madzi okongola ndi mabichi osiyanasiyana. Likoma Island ndi dera limene kuli ma minerals. Mulungu anadalisako kumene kujako kuli miyala ya mtengo wapatali komanso kuphatikizapo oil. Mu 2014 kunayenda ndege ya kafukufuku. Ndikufuna tu Amalawi muziwe kunayenda ndege ya kafukufuku nthawi imene yoyo a minister a energy ali ya Bright Msaka. Ndipo kumene kuja kulikoma kuja anapeza kuti kuli miyala ya mtengo wapatali komanso mnyanja muja muli oil.
choncho apanga mafilimu yokuti agulise district ya Likoma ndi cholinga kuti azungu amene akubwera ngati iwo kampaniyo ndi yawo koma ali limodzi ndi Chakwerayo azizatenga oilo mu nyanja imene ijayo ku district imene ija ya ku Likoma. Izi ndikukuuzani izi ndiye kafukufuku wanga amene ndamupanga ineyo, koma mukaona azunguwo akubwera inde ngati kampani ndi yawo koma muziwe kuti iyeyonso alimomo, ana ache alimomo, azibale ake alimomo, dziko lino la Malawi ligulisidwa posachedwa. Ndiye izi ndi zina mwa izo zimene inu Amalawi mukuyenera kuti musegule maso anu, chifukwa tikaona anthu aku Malawi makamaka anthu aku Likoma ndi anthu amene akuvutika kopsa muno Malawi, anthu aku Nkhata Bay, Chizumulo Island sanayenerenso wina aje kuti azikaganiza zokagulisa Likoma district chifukwa chokuti akufuna ndalama. Ma president wonse amene akhalapo mbuyomu inde anali ndi zofoka zawo koma izi zanyanya. Choncho Amalawi ndofunika kuti musamale kwambiri, boma lakonza plani lofuna kugulisa Likoma Island, ndipo mademo aje azakhala wovuta kwambiri chifukwa tizapanga mademo osambira pa nyanja pompo, osalola china chilichonse cha manyaka. Ndafuna ndikuuzeni ngati dziko la Malawi lakumana ndi mavuto azaoneni ndiye ndi ulamuliro umene uwu wa Chakwera. Ndipo inu Amalawi mukapanga mistake yomubwezeresa munthu amene pa mpando 2025 muziwe kuti chizakhala chiyambi cha Sodomu ndi Gomora. Anthu azafa kopsa, amene akufa pano ndi pang'ono, mavuto amene mukukumana nawo ndi pang'ono, azakhalako mavuto eni chifukwa chimene chikuchitika pano akufuna kuti azionese ngati ndi mtsogoleri okonda, mtsogoleri okuti akugwira ntchito, mtsogoleri okuti akulamulira Amalawi, akusogolera Amalawi ku prosperity, koma ali mavuto okaoka. Amanama pa masiku awiri apitawa kuti ati Malawi muno mabwera chani mafuta, anapita pakana kunsanje kukawalandira mafutawo, koma tapita ndi ma filling station mupeza kuti mafuta mulibe. Mupite ma filling station yena anthu akuthiriridwa madzi, magalimoto ku area 25 aonongeka. Izi ndi zimene akupanga Chakwera. Ndipo mukawuyang'ana umphawi umene uliri panopa ndi umphawi wokuti sunambe wachitikapo. Izi tikunena zakuti boma layamba programu lokuti akufuna azigawa chimanga. Ndinakuuzapo ndikale kuti imene ndi part of their scheme, part of their plan. Akufuna kuti achite create poverty, achite create umphawi, achite create a scenario yonena kuti chimanga munomo Malawi chisowe, njala ibwere, ndi iwo azigawa chimanga kwa anthu ndi cholinga kuti anthu azati iwo ndi abwino azawavotere so 2025. Likanakhala kuti linali boma la nzeru likanatenga chimanga ndikuchisiya adimaki kuti anthu azikagula ndikuchisisa chimangacho, Amalawi asasanduke anthu opempha masikini chifukwa chofuna ati akavoteredwe. Ayi, panopa Malawi muno muli umphawi wopsa, and the most hit department kapena ministry ndi Ministry of Education, kumene ORT ikuthano 4 years chikhalire ndicho kumasayinira mwezi ndi mwezi kuti alowa mwakuti, alowa mabiliyoni mwakuti, alowa mamiliyoni mwakuti, koma ndalamazo sizimabwera kuchokera ku treasury, kuchokera ku OPC, kuchokera ku Capitol Hill, ndalamazo sizibwera. Amangowasayinisa, ndipo lero lizachitika kuti awawa ma secondary school akakweze malipiro ana ovutika chifukwa chokuti mwina akufuna apezepo ndalama yokuti azithandizira kuyendesa sukulu. Ma school fees akwera kwambiri ma secondary school aboma akwera, ndipo mwana amene ali osauka sangakwanise kulipira school fees. Sizingatheke. Ulamuliro wa Chakwerawu ndi ulamuliro wokuba basi, palibe chimene akupanga. Anthu akuzunzika kopsa. Mukapita kuchipatala uko ndiye simasewera, kupatula kuti mankhwala mulibemo muzipatalamo ndi mabandage omwe ndi ka paketi kaja koyikira mankhwala kaja, mankhwala ka paketi zonse kulibe, koma kuli kuzunzika anthu ogwira ntchito kuchipatala.
makamaka awo amachita ma hospital attendant. Mukapita ku Blantyre DHO anthu amene wandi agalu aja amavala uniform ya green aja, anthu amene aja amagwira ntchito zopsa, anthu amene aja kufinya mabala, kuchapa mabala, kukolopa, kukaberekesa, koma mwapeza kuti anthu amene aja allowance alibe, olo risk allowance imenenso alibe. Kuwapasa kuti kuwapempha kuti tiyenjezereni malipiro ayi, koma anthu amene ajawo ali ndi ana, ali ndi ngongole zosiyana-siyana m'mabanki. Lero ndalama zija akungogawana okhaokha kuchokera kwa madokotala, ma clinicians, kuzafika ma HSA. Koma anthu amene ajawo akuzunzika kupsa, akuzunzika. Ma hospital attendant amagwira ntchito zopsa zimene zosiyana ndi zimene analemberedwa, chifukwa iwo aja anali okuti azingokolopa, azichita kilini chipatala, koma mukazembera amene aja amakhala pa night duty kuona kuti kodi kuleba kuli bwanji, kuona kuti kodi odwala ali bwanji. Amene ajawo amaberekesa ana amene aja, kuberekesa, kugwira ntchito zomposa dokotala, koma mukakayang'ana malipiro awo, kolo allowance yawo, zinthu zonsezo kulibeko. Ndi ziko lomvesa chisoni, ziko la Malawi ndilomvesa chisoni kuyang'ana ana asukulu amene akulephera kuti apite ku sukulu. Yeti ananena kuti ife tizapanga za high five, palibe mwana amene atazalephere sukulu. Mukapita mma college, mukapita m'mizimu, mukapita mma district, ine ngati president wa anthu osauka ndikumalandira mafoni ochuluka ochokera kwa ana asukulu. Tilibe school fees, tilibe school fees. Kutero kwa kufuna kuti inuyo musaphunzire, aphunzire ana awo. Ana awo akuphunzira mayiko akunja, sukulu zodula, ndalama zimene akubazi, akumalipirira ana awo masukulu odula okhaokha. Koma iwe ndi ine ndi amene tikuvutika. So kairo tili ndi opposition imene itipangise kuti anthu amene wa agalu amene wa afiti amene wa alamuleso mwina 2025. Chifukwa mukhoza kupangisa convention yanu yabwino, mmene mwapangisira ma convention, ngakhale ena ma convention yo kunalibeko anthu, komesa ndi komesa kungokhala anthu pang'ono-ng'ono. Koma mukhoza kupangisa ma convention, koma anofunso ndilonena kuti convention yanu mwapangayo inu a DPP, convention yanu mwapanga inu a Ford, convention yanu mwapanga inu a PP, mwapangaso zotheka kuti anthu akalembese. Chifukwa nkhani yayikulu tu ndikulembesa. Inu mukudziwa kuti anzanu alembesa kwambiri pa Central Region, ndipo mwanauza kuti atuluse mafiga osakutuluka. Kodi inu a opposition makamaka mwachita kusambiridwa mankhwala chani? Akukuloza nini ndi ndani? Muli chete kumakhala ngati simukupita ku chisankho. Sindikudziwa kuti vuto lanu ndi chani, kukulirana mitima, kuzimva chani? Chifukwa inu a opposition mukanakhala anthu amene munali pasogolo, munayenera kukhala pasogolo kumachita push nkhani imeneyi. Koma nkhani mukwasira ma activist, tikakuuza niso ndikukuuzirani mayeso palibe chikupanga inu. Apa ndi apa mwalola awawa kuti akayesere machini ovotera. Inu munamba mwamvapo kunena kuti chisankho chimayesedwa, kuti munamva inu kuti chisankho chimayesedwa, koma mwalola. Lero mukupanga matama kuti asiyeni tikumana nawo, titumiza ma IT expert yathu akaunike machini. Inu mmaiziwa computer bwinobwino, imakhoza kuonesa ngati yafuta isanafute. Mmaiziwa computer. Inu a opposition kaya mwachita kulozedwa, kaya mwasambiridwa gule, koma mwafasa kwambiri muzalira. Ndipo amuziwe kunena kuti ma supporters zimapweteka ma supporters anu. Ma supporters amene akufuna kuti boma lino lisinthe zimapweteka kwambiri ndi mmene inu mmachitira. Lero li anzanu akukuta katani alembesa ku Central Region yokhayoka mmene ili salima ija 800,000 salima yoka. Lilongwe ndiye sitikuziwa siyani nkhaniyo, koma inuyo mukuziwa kuti zimene zakubera, koma inu mwangokhala vyende. Ndizopweteka kwambiri ndi mmene ziko likuyendera. Ndipo akanakhala kuti malamulo amalola, kunali bwino kwango mutengaso Bakiri Muluzi abwerere azilamula. Chifukwa tu Bakiri Muluzi tu anayendesatu ziko limwe koma aliyese amamva kukoma Bakiri Muluzi. Akanakhala kuti malamulo amalola zimenezo, kunali bwino iyeyo angobwerera.
chifukwa iniyo palibe chimene mukupangayi, mwafasa moonjeza kwambiri. Amalawi akuzunzika muno Malawi. Choncho Amalawi ziwani kunena kuti anzathu awawa akufuna agulise Likoma district izi nde muziwe, akufuna apereke kwa azungu chifukwa chokuti cha mtima ungofuna ndalama, mtima ukufuna kugulisa ziko. Taona ni mmene anthu akuzunzikira ku South Africa. Africa size ndithu boma la South Africa kuwakomaka agwira anthu mmizikiti kuatumiza kuno ku Malawi. Tikunena pano mabasi ena anyamuka, ana ndi azimayi ali mu prison, koma chakwera ali pe, nduna zache zili pe, palibe amene anganyamuke ndikuwagambirana ndi anthu aku South Africa. Palibe. Ndiye ndi usogoleri wa mtundu wanji umenewo. Kodi anthu amenewo akabwera muno Malawi zizakhala bwanji? Muzajesa, muzapasa ntchito, popeza mwalephera kuchita create ntchito kunoko ku Malawi. That is why anthu akulephera akupita ku South Africa. Anthu akupita ku South Africa chifukwa cha usogoleri wanu wovunda, usogoleri wolephera. Lero mukulephera kukambirana ndi ziko la South Africa, kumutenga president ndikumuuza kumupempha kuti bwanji ya Malawi akhalebe pang'ono. Kuli mavuto kuno ku Malawi. Choncho ulamuliro uwu sukuyenera ubwerere. Ngati Amalawi munga ubweresa usogoleri, izo ndi zanu, ndezi wanitu ndizo. Malaisensi amba kuperekedwa kwa azungu, ndiye mapulani ndi awakufuna kugulisidwa nyanja ya Malawi kulikoma chifukwa cha oil amene alimo. Bon Kalindo, the DC, mwana wopsha kwambiri. Sangathe kuyankhula, ndipo umo ndi mmene wayankhulira lero pa 15 September 20